Eis-profesór kontratadu tinan 2023 kontinua ezije sira-nia direitu liuhusi halibur malu ba iha governu, liuliu Ministériu Edukasaun. Atividade halibur malu ne'e iha Palásiu Governu, kuarta-feira, loron 5 fulan Fevereiru tinan 2025. Eis-profesór kontratadu husi munisípiu Ermera, César Trindade, afirma, sira konsentra hamutuk iha Palásiu Governu ohin ne'e kuaze semana rua ona, i sira la'ós halo asuntu pasífiku hasoru governu, maibé hakarak husu ba xefe governu oinsá mak rezolve sira-nia problema ne'e. Jadi, ami-nia konsentra ne'e kuaze semana rua nia laran ne'e. Razaun katak ami mai ne'e la'ós ami atu halo asaun pasífiku hasoru nonu governu, nonu governu ami respeita, ami respeita mós ba ita-nia Na'i Primeiru-Ministru, nia mós hanesan komandante xefe, durante ne'e nia maka akumula nia povu tomak ne'e ami respeita, dignifika no valoriza, i ami profesór iha 1499, nia objetivu mai iha Amérika ne'e, atu hatudu katak ba públiku katak ami profesór kontratadu 2023 nia problema seidauk, Ministériu Edukasaun seidauk solusiona. Tanba ne'e mak ami nafatin mai iha ne'e, hodi ezije Na'i Primeiru-Ministru atu buka dalan oinsá atu solusiona ami problema. Karik maka Ministériu Edukasaun maka la iha dalan atu solusiona ami-nia problema, ami nafatin kontinua ezije ba Na'i Primeiru-Ministru atu solusiona ami-nia problema. Razaun katak ami ne'e funsionáriu ajente administrasaun públika. Ami la'ós funsionáriu kazuais ka funsionáriu apontamentu polítiku. Tanba wainhira ami hakat ba funsionáriu ajente ne'e, ne'e ami liuhusi prosesu ida ke naruk. Primeiru, dedikasaun. Segundu, Ministériu Edukasaun ne'e kuaze halo levantamentu de dadus ne'e hahú iha 2021, 22, ba to'o 23. Depois, loke tan konkursu públiku ida, kuaze profesór ne'e 5000 e tal ida konkorre, depois de ida-ne'e, ami profesór 1499 mak selesionadu. Ne'ebé ami tama ona ajente administrasaun, promulga husi Prezidente da Repúblika, iha altura ne'e iha oitavu governu nian, ne'ebé fó sai iha Jornál da Repúblika, mai kedan ami-nia nomor PMIS, payroll, ami-nia ID card, ami-nia ID card ne'e la hakerek nia títulu ne'e, la tau to'o dehan funsionáriu kazuais ka funsionáriu kontratu determinadu. Entaun, se kontratu kazuais ka determinadu, entaun bele remata iha fulan rua, bele fulan tolu, bele kualkér situasaun. Kuandu ajente administrasaun ona labele para, ne'e tanba lei asegura ona, lei funsaun públika hatete ona iha ne'ebá ne'e funsionáriu iha rua de'it. Funsionáriu ajente administrasaun públika, funsionáriu públika. Entaun, ami hanesan funsionáriu ajente administrasaun públika, ami-nia kontratu bele hotu, maibé ami-nia funsaun hanesan ajente administrasaun públika la hotu. Dalan tenke rekontratu fila fali. Segundu lei, dekretu-lei 31/2023, 31 de maio ne'e asegura hela ami. Dan dentro de, hahú husi Janeiru ba to'o 2023, profesór sira-ne'e tama hotu ingresu espesiál. Agora, kestaun maka ne'e, Ministériu Edukasaun haruka tiha ami-nia maluk profesór 4000 ida ba tiha ona iha ingresu espesiál, i ami 1499 ne'e maka Ministériu Edukasaun halo diskriminasaun ida ba ami. Ida-ne'e maka ohin loron ami sei kontinua firme hodi ezije ami-nia direitu ida-ne'e. Eis-profesór kontratadu sira-ne'e mantein husu sira-nia direitu ba governu, tanba durante tinan barak nia laran, sira dedika an hodi kontribui dezenvolvimentu nasaun nian iha área edukasaun. Totál eis-profesór kontratadu tinan 2023 ne'e hamutuk 1419, ne'ebé sira-nia kontratadu hotu ona dezde fin de tinan 2023. Reportajen Senhorinha Pereira, Carlito de Jesus, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, Keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.